ase ensemo yende asokurwa sorogongorwa gusio mancho morigeria wikera bono chitimu korwa ase ligi ya KPL NSL Division 1 na Division 2 nigo chikorwa asorogongorwa gusigo seorongorwa gusirigorwa na kiringa chitimu ose ligi ya KPL korwa ase liene ne goikenke gotwara chire chitimu korwa asorogongorwa gusio imaiga ya Shabana oso KPL Gusii FC no ere ase timu ya National Super League timu ya Ichuni FC nego yabwete ensemelia ya Division 2 na kwenye libaga liogoso ase Division 1 igati aba bwatani be timu ya Ichuni obaikana ntebo yego ase gosori gati ya Shabana na Kisumu All Stars nego aboli aba bwatani korwa sorogongorwa Gusii gotsira timu chinke kwana kinga timu chinge korwa sorogongorwa Gusii goso achire ase chi ligi chinene elio tonyare gotingia chigosori ose anene mupira bwenkoyo korwa ase orogongorwa Gusii. Aya asa marita igongor Boniface achuka kurwa ase wodi Ichuni yari masaba igo twagokire sana buna chifani cha Sabana Gusii ngima na bono togo sababu na Sabana ya tirire bona ndende twate timu ende gokina bona group Ichuni Combined FC asende coordinator bona ero togo sabanga toye bwate sinero mamina mambiga nero eso yagaiga ase Sabanere yako era ya qualify togo cha Division 1 ase umupira twale waka igalia igo twa chitimu chera kwa nibere chiri elia tangante kurwa Kisumu nelia tangante kurwa Western lakini gwetera saura iba KF mbate betenga amabagana arabire chitimu chiko gende yabete namba 2 kuruga na namba 2 kurugalia gobono wikabono igante bwato kwegena nga timu ya Ichuni Combined nayo yanyara koge gusuka uchiase Division 1 bono mbora ina kitoko teba ase stable yemo ya twachira Div 1 igo togo sabanga na ituto tema stoko nyara to ende NSL because kurugusinga irte team teyere Division 1 Gusii ngima o Ichuni ndangana ya soire na Sabana muna yalenga NSL ya tiruchi premier igo bono timu to bwatekere twa sukiri Sabana busio bone ya Ichuni igongo sabanga toye bwatesie na mono abaraye baito buna twa wasiri twa bwatesie Sabana sekire bono to bwatesi Ichuni nero enyare ko bagegosuka